Welcome to Gorda TV. Oke, siang ini Gorda TV mau main ke tempat Acara apa ya? Kicau burung. Kicau kontes Oh ya, Kicau Mania. kontes Kicau Mania itu. Iya. Kayaknya seru tuh. Iya, Makanya seru. saya kepo. Soalnya daripada bete mending main ya. Main positif daripada main gak jelas. Oke, kita datengin aja pemilik kapalnya yuk. Ayo. Ikuti terus. Om, ya. Halo, selamat siang. Siang, Om. Dengan Pak Yanto. Pak Yanto. Ya. Boleh. Mau Ya. sedikit pertanyaan. Oh ya. Dari mana ini Om? Dari Kota Keluarga. Udah lagi. Ya. Domisilinya di Banjarmasin. Di Banten. Oh, mantap. Jadi itu lomba apa Om? Hari ini kita kebetulan lagi eksklusif Om. Maksudnya eksklusif itu setiap awal bulan ada peningkatan dari setiap Sabtu kan kita ngadain lomba tambah awal bulan minggu Sabtu pertama eksklusif. Biasanya suka hari apa sih Om kalau lomba ini? Hari Sabtu jam 12 itu biasanya burung apa aja yang dilombakan? Lambanya murai, terus ada kenari, lambat, resi. Dan berapa lama kira-kira masa perjalanan? Puji syukur kita udah berjalan cukup lama ya, sekitaran 6 tahun lah, 6 tahun ya. Ya maksud dan tujuannya kita ngadain ini untuk memfasilitasi Kicau Mania untuk melombakan ya. Jadi kan kebanyakan Kicau Mania atau pengopi burung merawat aja ya kan. Nah kita fasilitasi mereka dengan adanya lomba ini dan kita bisa memberi pengarahan kepada Kicau Mania yang bagus tuh yang bagaimana, yang juara yang bagaimana. Ini pesertanya biasanya dari mana aja? Ya puji syukur kemarin juga ada dari Cirebon, dari Padang, jauh bayar ya. Ya Majalengka ya, sesi Kadipaten. Berarti kita kebetulan itu pas acara eksklusif, ya, sip. Jadi pasti bakalan rame ya, Om ya. Iya. Doain aja Om, rame. Ya. Mulai jam berapa itu? Jam 12-an. Sekarang jam berapa? Saya mau nanya, burung yang lagi tren itu burung apa ya? Tren yang merah sini Om, yang kebanyakannya apa gitu? Kebanyakannya gini. Untuk sekarang ini dari beberapa tahun silam ya 2 tahun ke belakang sekarang yang lagi rame itu di kelas rapet. Ya rapet itu sekarang ada 2 kelas ya. Dan 2 kelas itu antara PAUD atau ibu ya yang itu sama yang dewasa. PAUD itu gimana sih Om? PAUD itu ya burung yang ketika menginjak umur 2-3 bulan sampai 5 bulan itu bisa dilombakan karena rapet itu apa ya dengan usia muda pun masih bisa dilombakan. Jadi ada istilahnya kelas balihu ya. Jadi yang dewasa yang 5 bulan ke atas, 5 bulan 6 sampai ke atas sampai bertahun-tahun bisa dilombakan. Itu kriteria penjuriannya kayak gimana Om? Kriteria penjuriannya ya kan kalau lapet itu ketika menunjukkan suaranya itu dengan ngekek ya. Jadi kita nilai itu ngekeknya dengan durasi 3 detik sampai berpuluh-puluh detik atau bermenit-menit ya kan. Nah di situ kan kita
menilai bahwa itu burung kualitas. Semakin panjang efeknya, semakin berkualitas, dan harapan untuk menjadi juaranya itu terbuka. Memang lapet lumayan sekarang dengan kawasan yang ya cukup mudah lah. Kalau sendiri itu memang untuk apa ya? Saya lebih fokusnya di ternak lapet ya, dari 2012. Bapak juga ya? Lumayan, kan? Kita memang spesialis lah. Lapet gitu? Lapet, ya ngurus-ngurus lapet, gitu kan. Memahami karakternya dan sebagainya lah. Gitu kan. Pak, udah ternak berapa burung kemana gitu? Anakannya Ya, banyak. oh ya. Puji syukur ya, sekarang ini kita udah di angka 500-an ya. Oh, 500. 500 guys, 500 bukan 10, 20 tapi 500. Ya, puji syukur. Saya sih, saya rasa udah cukup. Tinggal kita nunggu acara jadi kelas, kita bisa menikmati tawan rumahnya. Ya, oke, siap. Oke, boleh tahu nama tokonya? Adipati, lombanya Adipati, rokoknya Yanto, Adipura, Adipati. Jangan lupa datang ya. Oke, sini banyak burung. Burung. Oh iya, Om, itu kalau burungnya diperjualbelikan nggak? Oh iya, dijual. Untuk harga paut ya lumayan ya, kita pakai ring RT, kita dapat umur 8 bulan ke atas, 3 bulan ke atas. Jadi buat kalian yang cinta burung, kalau butuh burung lapet atau burung apa, tinggal datang saja ke toko Adipati ya. Ada di posisinya apa ya? Jalan Raya Timur nomor 29 Kadipaten Majalengka. Sampingnya lapan benar, tempatnya baru. BSI. Om, saya juga makasih nih. Kan Om dari Garuda TV ya kan. Kita juga subscribe lah. Yang belum subscribe dulu. Subscribe ya. Subscribe ya Garuda TV ya kan. Jadi saksikan terus keseruan kita di kontes ini, jangan kemana-mana ya. Lanjut. Sip. Di BC ini yang akan digelarkan pada siang hari ini, berisikan bang 350, 60, 70 dan juga 40. Kepada rekan-rekan yang baru datang kami mengucapkan selamat datang dan juga selamat berjumpa kembali kami segenap panitia Adipati. Apabila ada kekurangan dan kehilapan kami mohon maaf sebesar-besar. Kepada rekan-rekan yang baru datang, silakan Anda barangkali sudah jauh-jauh hari memesan tiket, tinggal Anda segera mengambil tiketnya di meja panitia karena pesanan Anda telah disediakan. Maka dari itu kepada rekan-rekan jangan sampai kehabisan tiket Pak, karena tiket yang kami keluarkan pada gelaran siang hari ini sangat terbatas sekali. Terima kasih atas perhatiannya. Dewasa ini.
Oke, kita lanjut. Mau nanya lagi ke tim-tim yang lain di sini. Langsung aja ikuti kami. Mas yang Om. Selamat siang, Om. Di mana enaknya di mana? Nyanyinya Bebas sih. di sini ya. Sini. Om ini dari mana Om? Aku sama Pak Ketua saya. Pak ketuanya mana Pak ketuanya? Oh, ini Pak ketuanya. Ini Pak ketua mau nanya. Dari mana ini? Dari mana Om? Ya, kita dari rekan-rekan Jiwa Tim. Jiwa Tim. Bahasa Sunda baik, kasep. Ya, sudah. Udah Sunda. Dari daging dagingnya. Siap. Serius. Om, bahasa Sunda, Om. Ya, Sunda. Sunda bahasa Indonesia Om. Bisa, Yang kangce anu aja. Indonesia wae Om ya. Salam baik Kak. Iya. Berarti ya Om mau nanya Om ya, ini dari tim apa? Jiwa Tim. Jiwa Tim. Dari asalnya dari mana? Ya, Jiwa Tim kan ya ada kan dari Darmawangi ini. Darmawangi. Paten. Ya gabungan lah gitu. Ini udah berapa lama Om terbentuk tim Ya, kayak gini? Jiwa Tim sendiri kan dulunya udah lama lah sebetulnya. Cuman kadang kan ada yang baru lagi yang masuk. Baru lagi, ya, ya. hampir 3 tahun 4 tahunan lah. Anggota baru lagi masuk Iya, lagi. iya. Ini kebetulan komunitas dari burung Kebanyakan kita ininya di lovebird gitu Lovebird, ya. Dulu kan sempat main kenari, ada model kesepuan kan. Bagora dulu kan sempat main kenari. Main kenari. Cuman sekarang hampir semuanya kan main LB, jadi kita larinya ke LB. Ini cara perawatan seharinya kayak gimana Om? Ya sebetulnya kalau burung LB itu nggak istilahnya tuh nggak ada patokan baku sebetulnya kalau nyeting tuh. Ya asal kita ya istilahnya tuh burung udah kelihatan dikoloniin, burung dipisahin udah mau bunyi, itu biasanya hampir 50% lah udah siap. Ya kalau burung lopor tuh sebetulnya untung-untungan lah sebetulnya. Ya kadang kan ada faktor dari lawan juga, kadang dari faktor hoki juga, dari cuaca juga, banyak faktor sebetulnya. Makanya kalau LB itu ya istilahnya itu nggak ada yang jago lah. Ya kadang kan kita makanya untung-untungan lah. Yang penting kan kita niatnya silaturahmi gitu. Ya menambah wawasan, keluargaan gitu ya. Yang terpenting kan kita udah di lapang kan bisa ngobrol sama teman. Iya, ketawa-ketawa kan masalah konser enggaknya mah itu kan ya istilahnya tuh emang kalau nggak masuk sih ada hati kan kayak gimana, cuman kan kalau udah kita ngobrol udah ketawa-ketawa kan jadi hilang lah. Jadi hilang ya. Jadi ke bawah suasana jadi fresh lagi. Iya. Ya Om mungkin itu aja pertanyaan dari saya. Terima kasih ya. Semoga sukses, semoga mendapat juara. Oke, siap. Makasih Om. Makasih juga ya. Oke. Ya, makasih.